He puesto mis palabras en tu boca y te doy autoridad sobre naciones y sobre reinos, para arrancar y para destruir, para arruinar y para derribar, para edificar y para plantar. Hay momentos que el desierto es tan fuerte que sientes que te quemas, que las aguas te golpean como mares impetuosos y te quieren ahogar, que los enemigos se levantan como gigantes para resistirte, desanimarte y detenerte. Ahí, en medio de todo, decides levantar tu voz, irrumpir en la realidad a través de una fe extrema. Esa fe que te lleva a no darte por vencido, que te empuja a persistir en lo que has visto y te impulsa a levantar tu sonido. Ese sonido que rompe toda cadena, que rompe toda resistencia, toda oposición. Ese sonido que toca el cielo y llena la atmósfera de victoria. Ese sonido que provoca un rompimiento. Mi nombre es Priscila de Serrano y este es mi sonido. Tú has sido fiel, tú has sido fiel. Tu gracia me abrazó, tu favor me alcanzó.